So, es geht los. Also, noch nicht ganz, sondern in gut 4 Minuten. Dann steht sie an, die Ubisoft-Konferenz. Auf die freue ich mich schon deutlich mehr als auf die PC-Gaming-Show, die ja einfach nur absolute Kacke war, weswegen ich ja auch abgebrochen habe. Absolut irrelevant und... Aber wir haben dann noch ein bisschen Zeit, um Sachen aufzuarbeiten. Dadurch, dass ich ja die PC-Gaming-Show nicht hochladen kann, beziehungsweise nicht hochladen werde, können wir so ein bisschen Bethesda noch aufrollen. Da gab es ja ein paar kleine, schöne Sachen. Das habe ich ja nicht gestreamt, weil ich mir dachte, ey, ganz ehrlich, da wird nichts Relevantes kommen. Dem war eigentlich auch so. Wolfenstein 2, okay, und Evil Within 2. Nette kleine Ankündigungen, ja, genauso wie Doom VR und Fallout 4 VR. Auch okay. Mods, die man bezahlen muss. Vielleicht nicht ganz so okay, aber naja, ne. Juckt mich jetzt nicht großartig. Und ja, das war eigentlich Bethesda. Und PC Gaming Show war einfach absolute Katastrophe und total langweilig. Die sollten da echt mal schauen, dass sie da mal was ordentlich hinbekommen. Aber mal schauen, vielleicht klappt es ja nächstes Jahr. Gut. Und es gibt Gerüchte, dass eine Crash-Demo innerhalb oder kurz nach der Sony PK auftauchen wird. Wenn dem so ist, dann wird es wahrscheinlich am selben Tag noch ein Video dazu geben. Also ein Demo-Let's Play-Video dazu. Denn ich habe unheimlich viel Bock darauf. Also, das ist unglaublich. Das Schöne ist, im Gegensatz zu den letzten Mainstreams, also der Xbox PK und der PC Gaming Show, läuft dieser Stream hier wieder in wunderbaren, smoothen 60 FPS, weswegen auch mein Stream natürlich wieder in 60 FPS ist. Und die Aufnahme läuft wie immer, selbstverständlich, auf 1080p. Denn, na gut, hier Livestream tue ich jetzt in 720, aber das reicht eigentlich auch. Und dann... Wer das im Upload schauen möchte, der kann dann gerne auf YouTube das in wunderschönen 1080p betrachten. Ich habe ja auch ein bisschen auch was angepasst, wie man sehen kann. Im Chat ist jetzt so das E3-Logo hier drüben da kann ich nicht so ganz hin zeigen, aber ihr seht es ja, das ist das Ubisoft-Logo, beziehungsweise wird dann später, wenn dann um 3 Uhr die nächste Pressekonferenz sein wird von Sony, da wird dann natürlich das Sony-Logo da sein. Und dann habe ich noch eine schöne kleine Vollbildansicht, wenn irgendwelche Trailer kommen zu irgendwelchen schönen neuen Spielen und so, dann kann ich da das so ein bisschen eine Vollbild einblenden. Ich glaube, das dürfte dann auch recht angenehm sein. Man sieht auch, es startet erstmal die Pre-Show, aber die lassen wir uns natürlich nicht entgehen. Im letzten Jahr war die richtig schöner Cringe. Mal schauen, wie es heute sein wird, ob wieder abgeklatscht wird und es nicht erwidert wird. Wir werden es sehen. Und dann gegen 22 Uhr geht die Hauptpräsentation los. Ich bin gespannt, wie viel / wenig ich schlafen werden kann. Aber naja, kommt alles. Und die Hintergrundgeräusche sind recht interessant. So. Dann gucken wir noch ein bisschen hier im Hintergrund. Ja, PC Gaming Show, ey. Einfach nur eine reine Katastrophe. Schade. Hätte ich mir eigentlich ein bisschen mehr erhofft, aber ja. Man hat's versucht. Und es war nichts. Absolute Kacke. Ich meine, ich habe einigermaßen durchgehalten, würde ich behaupten. Aber dennoch, das konnte man sich nicht wirklich durchgängig geben. So. Zeigt mir die Show. Komm, dann gehen wir direkt mal in Vollbild, wa? Ladies and gentlemen, boys and girls, players from all over the world, welcome to Los Angeles. Welcome to E3 2017. Our show will start at 1 p.m. But before then, we have an action-packed program. For those of you watching at home, at the office or wherever you are. Es leckt ein bisschen rum, finde ich gerade nicht so geil. Mal schauen, ob ich das irgendwie fixen kann. Use hashtag UBE3 or join the conversation on Twitch, Facebook. Ja gut, Google Chrome und OBS verbrauchen gerade am meisten, logischerweise. In LA once again for the Ubisoft Conference. Na gut. We've got an amazing show for you and we've
brought some Sonst friends zur Not this year muss ich to das help mal us runterstellen. keep things going until the conference. But let's not waste any time. We are going to send you to home base behind the Orpheum Ich will es Theater. nicht auf We've got an 720p 60 exclusive stellen. game update for you for all the players who love the snow. No, we're not talking about Coast Recon Wildlands. Let's send it back to home base. Let's roll this. Home base. Thank you very much, gentlemen. What? Yes, we are here behind the Orpheum. We've got Chris, Grace, Hanny. What's up, guys? I'm Zach, and we're gonna keep Aber it gut, going scheinen nur for the anfangs next little bit. Get Probleme you gewesen set zu for sein, the sagte er, conference, und dann kommt post-show. We'll der nächste get Lag. to that in a moment. Yes. All Ah, ein this bisschen fun doof. stuff, basically everything we Und die could Helena ist da. possibly need. Moin, Guys und der doing L natürlich. good? I'm just happy Wie er that gerade the schon erwähnt hat. are safely in frame. Ich komme gerade quasi frisch aus der Zockerbude. Well done. I We are feel on the fresh. same It's not page planned. already. I don't like I it. expect some good times. And might I just add that we are celebrating some milestone anniversaries. Es tut mir for leid, ich these, muss leider die Qualität ein bisschen Ubisoft runterstellen Studios hier. right here. 25th anniversaries for Ubisoft Paris and Ubisoft Bucharest. 20th anniversaries for Ubisoft Montreal. Represent 514 and Massive Studio. And 5 years for Abu Dhabi Studio. And one more, I eat the cupcake. Okay, das sieht halt echt scheiße aus. 720p, das tut mir so leid, aber es geht leider nicht anders, sonst läuft das hier nicht wirklich schön flüssig. Was ich selber sehr, sehr schade finde. Aber okay. Oh, Updates für Steep. Also würde ich tatsächlich gerne mal spielen, habe ich aber bisher nicht, weil ich mir das Spiel schlicht und ergreifend nicht gekauft habe. Geld und so, ne? Wisst ihr Bescheid. Hat man nicht unbedingt durchgängig jede Menge von rumliegen. But as we dream about in Annecy, we want to keep it winter forever. Like Snowpocalypse, basically. Yeah, maybe. You can see it that way. So we invited 5 players to the studio to join us and Ich to versuch's test out nochmal. our next DLC. Ich will das in 1080p haben, Let's see verdammt. what happens. Awesome. So check out this first look, you guys. Ja. Bitte, Overlay, geh wieder. Dankeschön. A video creator. For developers. Ready to go extreme. Spielen die jetzt hier quasi Steep gegeneinander, oder was? No lunches. 3, 2, 1, let's go. This is good. This is good. Whoop, underneath. No. Well, I'm trying this challenge, which is Deswegen, ich glaube, dieses kleine optische Update ist recht angenehm. Vor allen Dingen, wenn man halt, ich sag mal, so eine Szene hat. Ich meine, das ist jetzt nicht unbedingt eine Trailer-Szene, aber dennoch. Ich glaube, soundtechnisch dürfte es soweit eigentlich auch alles okay sein. Was? Es geht nicht ums Gewinnen. Worum geht's denn bei Wettkämpfen sonst? Ich kann mich immer nicht entscheiden, wie ich mein Mikro haben soll. Guys, diese Unsicherheit. Gruselig. I'm not giving up on this one. Now they say we can't full boost this right from the start, but we will. Extreme! Extreme! Yeah. If you're not going full boost, what are we even doing here? I'm never gonna make this. Yeah. I'm never gonna make it. No, wait, we got it. Aber wird das quasi ein Extreme Update oder was? Okay, we can't full boost. Mit so Jetpack-Gedöns? Wenn ja, dann finde ich das, um ehrlich zu sein, ziemlich cool. Extreme Pack. Oh, diesen Monat schon. Okay. Na gut, ist ja auch nur ein DLC. Awesome, man. The adrenaline in my veins is pumping just looking at that rocket wingsuit. That's freaking awesome, man. That's amazing. Yeah. So tell me, the video mentioned something about the Yetis. Can you tell us more about what that is or Yeah, who they are? The Yetis are Steep most skillful and engaged players. They come from various parts of the world, and we're constantly interacting with them to collect the feedback. Oh Mann. To, Komischerweise beim Gameplay test lief alles work in flüssig. progress features, and Jetzt eventually läuft es schon wieder improve nicht the game flüssig. experience for everyone. Yeah. This time we asked them to create 4 challenges in rocket wingsuit, in speed riding, and base jump. Those challenges will be available a month of us
when we release Extreme Pack on June 27th. June 27th, so that's only 2 short weeks away. I've heard there's a rumor going around that Ubisoft and SE go skiing every Tuesday during work hours. Can you confirm or deny this rumor? Well, yeah, I can confirm that's team building. That's what we call team building at the studio, yeah. That is pretty kick-ass for team building activities. Transfer, maybe? I don't know. I mean, I wouldn't mind doing an internship at Ubisoft and That's an open invitation. That's on the record, record, eigentlich irgendwelche way. Erwartungen an die PK? Ich meine, ein paar Sachen sind ja bestätigt. Far Cry 5, Roman, what's going on? Creative Director The Crew 2, Assassin's Creed Origins hatten wir ja schon gesehen bei Microsoft. It's been a while since you guys have been out now, I guess about 4 months. Ich glaube, irgendwas war noch. Muss ich mal kurz nachschauen auf der Ubisoft-Seite. Yeah, we have a really passionate community. Packen Sie darauf immer noch den. It's pretty intense. You know, we've updated the game 16 times to improve it, but also to answer their feedback. To go further on that, we've been working really closely with some of our top players from across the world. I'm sorry, we don't have fancy names to name them, but we flight them already twice to Montreal since launch for workshops to help us shape the game, basically. So what are the workshops about then? They come in, they play the game, I presume, and then what do you do with that experience, I guess? So basically, it's a 3 days workshop. They get to see and play the future of the game. They see new heroes, new maps, new environment, new feature, new everything basically. And then they sit with the team, with us, and they give us feedback on what's good, what suck, what we should do better, what we should balance. They even beat us at the game. It's really useful. So thank you guys. So they get to see stuff that no one else sees for a little while. What is next for Honor? So the next big thing is coming end of this month with the release of a public test environment. Very nice. Wie sind das Namen, die eigentlich fast alle gleich sind? Sind das wirklich echte Tweets? So if you're into competitive gameplay, end of June, it's coming to For Honor. And I know related to that, you guys have a contest going on right now. It's actually wrapping up with the tournament stuff, the emblems. Yes, indeed. We have some really creative people in the community. We've been running that contest around designing emblems for the teams that we will use in the tournament future. And man, in less than a week, we received thousands of proposals. Die Mütze passt ja perfekt, sind ja in LA, ne? You can still continue to vote on the For Honor website. And the winners will be announced in the stream, the Warriors Den, this Thursday at noon. Nice. Thank you very much, Roman. That Warriors Den live stream is actually every Thursday at noon Eastern time on Twitch, YouTube, and Facebook Live. Very nice. Shout out to Mr. Pope back home. Warum auf Facebook? I think I'm joined now by some friends. Oh! Just Dance community developer Moose and Ach du Scheiße. What's up, you guys? Ja, wie jedes Jahr muss es natürlich auch einen neuen Just Dance Ableger geben. Letztes Jahr haben sie mit Queen ja quasi die E3 eingeläutet, also ihre eigene Konferenz. Having a good time, having a good time. I'm great, thank you for having me, guys. War nett. So maybe you can start off, tell me a little bit about these Just Dance Minutes. Yeah, Just Dance Minutes is a series of video that I make for the community. So I just share info from the studio to the fans and also try to put shout-outs and put the community on the forefront. So it's very cool. And show off your moves as well. Kinda. You got some sick dance moves. Like I follow you on Instagram, and man, those dance moves are sick. Never dance next to Moose in a club. No, it won't make you look good. Oh. Spoiler. All right then. Spoiler. So speaking about the community, one of the most amazing community events is the Just Dance World Cup. It's probably one of the most unique esports competitions. Can you tell us a little bit about that? Es müsste, glaube ich, denn sogar Just Dance 2018 schon sein. Ich meine, 2017 kam letztes Jahr schon raus. And we actually have a bunch of our Just Dance World Champion who are in the as star players at E3 this year, so it's pretty cool to have them. And yeah, so it's our biggest community event, and I just want to give also a shout out to our new world champion who is from Turkey. His name is Umutcan, so hi Umutcan. And yeah, so yeah, we were very happy, and I think we have a lot of cool stuff that are coming up. Awesome. So I had the pleasure of shoutcasting the World Cup this year. It was a great opportunity for me to catch up with some of my favorite members of the Just Dance community, but you took it a little further, didn't you? Yep, because as you know, the Just Dance community is like a big family, a worldwide family, and
we thought it was cool maybe to show you two of these fans, the members of this family, who actually bring the Just Dance spirit to life. Let's check out the video right now. Yeah. I've always had a passion for dancing. Just Dance has completely changed everything, like everything. I know before Just Dance started, I was very like lazy and unmotivated, and I just wanted to like eat food all day. I discovered dancing 7 years ago thanks to Just Dance. It was through a TV commercial for Just Dance 2. The next day I bought it and I played alone in my bedroom. It's been almost 3 years since the first Just Dance World Ja, Cup, and Just I Dance can't ist halt even really imagine where my life would be so ein bisschen today das Call of if I Duty hadn't von Ubisoft, competed. ne? I met amazing people and I experienced things that I never would have if I'd stayed at home in my little town. I saw a Facebook advertisement for the Just Dance World Cup, and they said that whoever would qualify for each country would be able to be flown to Paris to compete. I ended up ranked as one of the best French dancers on Xbox Online, and they called me for the qualifying sessions for the first World Cup. I didn't think that I'd qualify at all because I was a really bad dancer, but I thought it would be fun to try anyway. My first World Cup, I finished in the top 16. The next year in the top 5, which was kind of impressive because when I started, I couldn't even dance. After the first session, I was ranked #1 in my category by a long shot, which I wasn't expecting at all. I didn't really go to win. I just went to share my passion. It got me to dance on the stage for a first time. It sent me to E3 for the first time. It's now my job. I didn't know what to expect the first year. I was just Leute, die sich mit Just Dance eine Karriere aufbauen. Actually, the coolest thing was I met lots of people just like me. Dass es sowas gibt, hätte ich mir echt zu sein jetzt nicht erwartet, aber ja gut. Ja. So I decided that I would Können Sie sich ja mal gönnen. because not too many people were dancing. To my surprise, it worked out pretty well. After I was featured on Twitch's Partner Spotlight, my channel exploded. I started getting sponsorship offers and I decided Weil ich that sagen would muss, be a das good Wort time to tanzen quit my verbinde ich nicht job wirklich mit and solchen go full-time. Bewegungen wie Dancing has become den my bei daily Just ritual. Dance. I rehearse Das the ist für mich eher choreographies sowas to try and beat my high Klassisches. score every time. Schön wäre es, wenn wir das überspringen könnten. Aber dem ist leider nicht so. Da müssen wir warten bis 22 Uhr, dann fängt die normale Show an. Hip-hop, everything. We regularly organize flash mobs in Paris. We just get together and dance. And really that's the spirit of the Just Dance family. To me, Just Dance represents unity, I guess is the right word. And I am who I am today because of Just Dance. If you want to join the Just Dance party live, you can do so on Instagram Live. No, I don't. What's I don't up? want to. Hey guys. Hello. You guys are here. Hey, we're back. Yeah. So speaking of social media, we've been following all the conversations on Facebook, Twitter, every single platform, and Weil we bei have denen ist seen es some gerade pretty 12 Uhr creative mittags oder predictions for was? what we're gonna show at our Die haben's gut, conference. die Säcke. That is a very diplomatic way of putting it. Creative. No, but seriously, you guys have been great on social, and we've actually got some tweets we're going to read out here. We do indeed. So as to not give away anything that might be happening, let's all... Poker face. Yep. You Show got nothing. it. Let's do it. Okay, so first one, Asniak says, calling it now, someone is going to dab on stage at the Ubisoft press conference. I think somebody just dabbed at the press show. Moose Moose kinda did it. did that. But if it was going to happen on stage... Oh yeah, who Right. would it be? Eve. That's the Eve? big. All right. It's the big surprise ending. You better do it. Nobody Yeah. but the #1. You can lock that in. Realistic expectation. Done. Yeah. We've got Harrison the fan sharing my E3 prediction. Ubisoft will show us how to make your own Rabbids body pillow. Oh, rabbit body pillow. That's, it sounds fun, like a little DIY. Ja, dieses Rabbids Mario Mashup. Mal schauen, was dabei rumkommt. Vor allen Dingen bin ich gespannt, ob sie es hier schon vorstellen oder ob sie das für Nintendo aufheben. Weil ich meine, es hatte mich ja auch gewundert, dass sie Assassin's Creed Origins schon bei der Xbox präsentiert haben und sich das nicht für ihre eigene Konferenz aufgehoben haben. Aber okay. Ubisoft. The team at Ubiquitous Software can do anything, folks. Classic. So as you can see, we're keeping an eye on social and looking for a few lucky winners to receive some merch from the UB Workshop. We've actually got a few of those pieces on set around here. They're hanging on the wall. Yes. We've got a Hidden Blade from the Assassin's Creed movie. We've also got the Apple of Eden. And it glows. Ich weiß nicht, so ganz anfreunden kann ich mich mit dem neuen Ubisoft-Logo noch nicht. Vor allem mit diesem überstehenden Gekröse. Das sieht so unfertig aus. Das sieht so, keine Ahnung, so ein bisschen freihandmäßig aus und das mag ich nicht. Ich mag es, wenn Sachen
anständig fertig gemacht wurden. Und nicht einfach nur so komisch, unfertig aussehen. Okay. Well, I do see some wonderful humans walking over, so that's good. Who are these handsome fellas? Zach. Oh, so sound and crisp. I love it. Gefällt? Rainbow Six Siege. Das wäre was für Nico. We got some wonderful friends from Rainbow Six. Yeah, what's going on, Zach? How you doing, man? Oh, things are good. You know, E3ing and feeling pretty festive. Wie Yourself? sie sich direkt ein bisschen weiter weg sitzt. I understand we have an opportunity to talk a little bit about Oh, live boring. design and how the game has evolved over the course of, I guess, 18 months or so. I know you have over 2 million people who connect on a daily basis to play Rainbow Six Siege. And I also know that the game has changed dramatically in that time. So let's talk a little bit about that process and how things go from, you know, feedback to actionable items that the team can work with. I'd imagine it starts with the community team. Yeah, so it really does start with the community, and the Rainbow Six community is the most dedicated, passionate community I've ever worked with. They are so also, man muss auch sagen, mit Rainbow Six Siege haben sie echt einen guten Job gemacht. Also das Spiel an sich ist ziemlich gut geworden und dazu gibt es dann auch noch jede Menge gratis Zusatzcontent. Also die haben die Fanbase schon gut befeuert. Das kann man auf jeden Fall so sagen. Haben einen sehr guten Job gemacht. Auch wenn das Spiel nicht so meins ist. Ich habe es mal angespielt, weil ich es mir mal quasi gekauft habe und dann wieder zurückgegeben habe bei Steam. Ich habe 2 Missionen gespielt und dann hatte ich keine Lust mehr. Weil das ist halt auf Teamplay, Multiplayer ausgelegt und da bin ich nicht der Typ für. So was wie Rocket League geht noch, weil das ist jetzt kein super taktisches Teamplay da, aber Rainbow Six ist für mich schon wieder ein bisschen zu viel. And really boil it down to the core message. And you guys post about Pulse's gadget about a year ago. That it was underpowered. It was a little broken. He was a little sad. Too bad. Oh. Yeah. Ich muss sagen, so von den Logos fand ich ja das letzte, was jetzt vor dem aktuellen war, eigentlich mit am besten. Und dieses, was sehr stark nach MTV aussieht. Fand ich auch sehr cool. What broken really means and how we use that and pass that on to these guys like Gefällt, like the data analysts, and Leroy, like game design. Müssen wir mal kurz eine neue Flasche Wasser holen. Bin gleich wieder da. For those who don't engage on social, you know, we talk about the vocal minority. It might not necessarily be entirely reflective of what the entire player base is saying. I guess that's where the data comes in. You can validate all that stuff. Yeah, exactly. So what we do is that we take all this live game data and then we try to correlate the feedback we get from the community, from you guys, to what's really happening in the game. And so what's great when you do game design balancing using data is that you can hear all the players. Because like you said, even if you're not vocal on social media, we can still hear you, because everything you do in the game just has an impact on balancing. Like from the operators that you pick, the weapon loadout that you select, or even how you use your gadgets. So all that information gives us some context, because we have like the focus from the community, but data and that's the players' action that we're seeing. Yeah, exactly. So all of that gives us some context to just really target the core issue and see how it's happening in the game. So as a player, even if you're not active on social media, Stimmt, ein bisschen was hat von Tony Hawk. You're already helping us a lot. You're giving us tons and tons of information about what's happening in the game. But in the case of Pulse, so it was about a year ago when Justin and his team came to us and said, okay, we have this issue with Pulse, and as a player, you can feel it. Erstmal eine schöne Flasche Wasser geöffnet. But like, we wanted to check the data. Eine ganze habe ich heute schon weggesoffen, ey. We looked at the number of opponents you would detect when using Pulse's gadget, and we saw that on average, we were thinking of graph. Ja, Tony Hawk ist auch eine coole Socke so an sich. Also zumindest von dem, was ich so gesehen habe von ihm. And that is extremely low. So we went to game designers and okay, his gadget is underpowered. It's underwhelming. So they took that into account. Wasser. They made Das some gute changes, Penny-Wasser. and then, as you can see, like the usefulness of those gadgets went significant. Wow. So it really went up. So I think Leroy can just tell you what they did. Yeah, they just basically go fix it. Ich könnte mir theoretisch natürlich auch ein Bier aufmachen. Fix it. Yeah, we fixed it, but we knew we had an issue with the gadget itself. So we decided to rework it, and basically we focused on 2 main problems. The first one was visual comfort. For us, the trade-off between das französische environment versus the Intel you
were gathering was a bit unbalanced. So we make strong visual changes, so it became much more easier for you to play with the gadget. And the second change we made was detection rate. We had to increase it, so it gives you more opportunity to gather intel and to play with it, and it becomes much more fun. And as you can see, there is a strong difference between the before and the after. Yeah, that's really cool. And as we all know, I mean, anytime you issue a change, an update that leads to more feedback, the cycle begins anew. You guys had some pretty significant changes actually just earlier this week. Kann ich verstehen. Yeah, just last week we introduced our first update to Operation Health. Sort of our new direction for Rainbow Six Siege over the next 3 months, where we're really liegt bei mir aber auch daran, ich bin allgemein kein Fan von Französisch. Also die Sprache geht mir halt so ein bisschen auf den Sack. Bin ich absolut kein Fan von. Muss ich zugeben. Muss ich einfach mal zugeben. The community came to us and they were like, "Whoa, hold on a second! Like this is a little crazy, little OP," and so we use that information from the community. Ach, das ist was. Mach's jetzt. Show mir jetzt ein Bier. Roll out those balancing tweaks and try and find the right balance, because no operator is ever really fully truly balanced. There's no perfect balance, but we're trying to get as close as possible. Yeah, and it's an ongoing thing as well. So what's the early sentiment on the recent changes, the matchmaking in particular? Yeah, so the feedback is that it's too fast, which is not a bad issue to have. Yeah, slow it down, guys. Yeah. People are really excited for it, and we can't wait to show more. And where can people go to find out more? You can find more on rainbow6.com/health, and the patch is coming to consoles very soon. Awesome. Thank you very much, gentlemen. Okay. Enjoy E3. I know you guys are doing like a star player sort of tournament on the floor. That should be a lot of fun. Sweet. Cool. Thank you very much. I'm scooching in. Hey, hey Zach. Scooch Thank away. you guys. And as always, if you guys want to join the conversation, be sure to use #UBE3. So we've now seen on a few instances kind of like this meaningful relationship that we forge with our communities, but it's also, I mean, it extends beyond the game as well. Yes, indeed. Like creations, like community creations. Good word. Yes, a little fan art, a little cosplay. Yep. We wanted to take a few minutes now to share some of our favorites. This is Community Creations. Boom. Always looking and listening for critical feedback about our games. Oh, the mal schauen. Ubisoft community team Ist da also irgendeine finds and bekannte loves to Persönlichkeit bei? share weird and wonderful creations. Nee, sieht nicht so aus. From Team Geo crafting a functional Rainbow Six Siege drone and bringing it to the Six Invitational in Montreal, to the guys in Rooster Teeth immersing themselves in the destructibility of barricades. Rainbow Six inspired interior decoration can use anything from physical sledgehammers to digital paint, like these pieces, which come courtesy of Deadbird. While subreddit user Darkhar95 and streamer Yesterday's Lie just kill it with the cosplay. If you've ever ventured into the depths of the For Honor subreddit, you know it is rich in the dankest of memes. Jeb192 has done a few of these beauties, some of which go on for an hour. Oh Gott. This man, Pan, should be knighted for his handcrafted Warden cosplay. And we just love these pieces from Sabo6, Shengi Sun, and Fragment. Most kids make birdhouses in woodshop, but Kyle Davidson crafted this Ghost Recon Wildlands for an A+ from us. Tote, das wäre doch nicht schön. El Sueño clearly favors Ich will aber sagen, das finde ich gar nicht mal uninteressant. Meanwhile, Nerd Out released this beast called Kill a Ghost. Ich meine, natürlich will man so ein bisschen dieses, hey, wir machen auch was mit der Community, dieses möchte gern Gemeinschaftsgefühl haben, aber ich kann sie nicht verübeln. Windows supercut of Watch Dogs 2 characters looking directly into the camera is a great example of the joy that comes from falling down that YouTube rabbit hole. YumiXO and Dratova give us a couple of our all-time favorite renditions of Wrench, and the cosplay out there has been incredible. Thumbs up to all of you, and shout out to Aspira for her kick-ass Sitara. And have you ever wondered about the effectiveness Bin ja immer noch am Überlegen, mir diese Dead Sack Edition zu holen für 15 €. Weil es ist ja echt nicht viel. The full video for the gory details, and they also happen to do one for the Assassin's Creed Hidden Blade. Great real-life videos are hard to do. We know that, but the creative minds from DiffView absolutely nailed this one for Far Cry Primal. The environment shots, the Far Cry Primal, ey. Das wird mir immer als dieses Spiel in Erinnerung bleiben, das von fucking Katja Krasavice beworben wurde.
So much love to spread around from the Division community. Cosplayers like Idolan Fox, Matt Shields, and the legit Miss Lauren are all great. At just 16 years old, they're basically making their own Just Dance. The choreography, the dancing, the motion design, all home brewed and incredibly impressive. And while there are tons of amazing videos for Steep, this one from David Lafargue is truly unique. These extreme athletes recreated the reveal trailer shot for shot, but took it one step further. Steep. What the fuck? So good. Watch where you step with this last Wenn der sich dann mal nicht Nitris verkühlt. started this Reddit thread with a keen observation about our new logo. Youthy put out the call to action, and then Frightening Medical Koi delivered, putting in work modeling and printing the Poopy Soft. To all you creators out there, much love. Hey there, folks. Chris Waters here back at home. Finde ich aber schön, dass es mit Humor nehmen. From such conferences as Microsoft's yesterday, it's Jean Guédon, the creative director on Assassin's Creed Origins. John, how are you doing, my man? I'm doing great. I mean, yesterday was fantastic. It was such an experience, and we're really, really happy to be finally able, to talk about the game. Absolutely. I mean, lots of excitement yesterday, but it's just the tip of the iceberg. I mean, there's a lot to come here. This is a big game. Indeed, the game is huge. It's enormous. The scope is big, and obviously we won't have a 4 hours long conference, like last year. But even then, we wouldn't be able, to show you the entire thing. And this is why we want to show you more actually today. Moin. Today, after the conference, it's going to be 30 minutes of live gameplay, and we are going to be here with Ash and Carl from the dev team. Stick around after the conference for that, but of course, lots of excitement to come before then. So to continue with the show, let's toss it out to Grace and Leon for the bestowing of the golden. Erzähl mir her, was habt ihr noch so parat hier? Hey guys, it is crazy out front and the theater is almost full, but I think we've got room for one more, which means that yes, it is golden ticket time. Woo! So let's see if we can make somebody's day by giving them the best seat in the house for our E3 conference, which starts in just a couple was war nochmal letztes Jahr das playing video games is one thing. Das Hashtag. War das nicht UB30? Little tougher. Schon wieder so lange, ist schon wieder ein Jahr her, ey, der letzten E3. Mensch. It's not true. That's not really. I'm very happy though that when I told my parents about the fact that I started working at Ubisoft, they were very supportive after drilling me with questions about what I was actually doing. Anyway, the next video dives right into that matter. Große Überraschung an sich jetzt. Ich weiß nicht, ob man es so ausdrücken kann, aber es gab ein paar coole Sachen. Das auf jeden Fall. Xbox One X, die erste richtige 4K-Konsole von Microsoft. Nachfolge zu Ori and the Blind Forest. Ich weiß nicht, ob dir das Spiel im Allgemeinen was sagt. Ist ein ziemlich cooles Spiel. Ich musste mir schon eine kleine Träne verdrücken, als ich den Trailer gesehen habe. Obwohl ich den ersten Teil nie gespielt habe. Oh man. Und an sich jede Menge Ankündigungen. Also an dem Tag wurden 42 Spiele vorgestellt, neues Assassin's Creed. Das wird hier wahrscheinlich jetzt auch nochmal folgen. Und der Max ist da, ja moin. Stimmt, Life is Strange Prequel und jede Menge anderes Zeug. Ich könnte mir vorstellen, dass Square dann bei Sony noch ein bisschen was zu sagen wird zu Life is Strange. Ein neues Forza, also hier Rennsport mal wieder. Wo sie denn sogar noch ein Auto vorgestellt haben, nämlich den Porsche 911, irgendwie so. Ja gut, mit Life is Strange kann ich persönlich jetzt nicht viel anfangen. Genauso wie mit den ganzen Telltale-Spielen, sind auch nicht meins. Da ist mir zu wenig Gameplay drin. Naja, gut. FIFA 18 war jetzt nichts Überraschendes. Die packen jetzt in jedes Sportspiel einen Story-Mode rein. Madden, NFL, FIFA. Ja gut, haben sich gedacht, bei FIFA 17 hat das gut funktioniert. Ballern wir das jetzt mal überall rein und testen das mal aus. Ja gut, ne? And we were left with nothing, no toys, nothing between the three brothers. And we would use catalogs and basically bring to life role-playing games using, pen and paper and our own Anthem wurde gezeigt, was ja bei EA nur angeteased wurde. Es wurde dann etwas genau gezeigt, sah aus wie eine Mischung aus Horizon und Mass Effect und vielen anderen. Interessiert mich aber leider absolut nicht.
Weil ich bin auch ehrlich, ich habe für so tiefgehende Spiele keine Zeit. Oha. Der erste Teil war schon ziemlich cool. Und der zweite kommt, ich glaube, dieses Jahr. Nintendo bin ich tatsächlich absolut nicht gespannt. Also natürlich, ich sehe gerne, was da noch von Mario Odyssey kommen wird, aber sonst... Was haben eigentlich so viele an Beyond Good and Evil 2? Ich meine, das Spiel hat früher keine Sau gejuckt gefühlt. Also, ich kannte nie jemanden, der es gespielt hat. Oder der das überhaupt vom Namen her kannte. Und dann als Teil 2 angekündigt wurde, alle, ja, geil! Man hat nur diese eine Szene mit dem Schwein gesehen, was die Fliege hier einatmet. Mehr war das bisher nicht, deswegen... Und in Sache Sony, ich will diese Crash Bandicoot-Demo, die es höchstwahrscheinlich während oder nach der PK von Sony geben wird, die werde ich in der Nacht direkt Let's Playen. Ja. Wenn das rauskommt, heißt also, wenn die Sony PK zu Ende ist, dann werde ich die PS4 anschmeißen, mir diese Demo downloaden, ein Video aufnehmen und das dann noch am selben Tag hochladen. I'm feeling great. Make some noise for Kai there, golden ticket winner. All right, great. Hey, der sieht aus wie Shigeru Miyamoto in dick. So that means cell phones off, no smoking, which means e-cigarettes, vape pens. Look, you get it, you vape. Just, you know, keep it outside because this is California where the weed is legal, but smoking a cigarette will get you honeyed in quinoa. Well, I must say that I kind of enjoyed that yesterday. Naja, ich glaube tatsächlich nicht, dass es so viele sind. Vor allen Dingen, ich meine, zumindest nicht hier in Europa. Wir haben es 3 Uhr morgens und Crash ist tatsächlich jetzt nicht... Ich meine, Crash ist schon ziemlich beliebt, aber jetzt nicht so, dass davon Server crashen. Das absolut nicht. Also da überschätzt man das manchmal. The following sizzle. It does land! It does land! Let's get in it, boys! White Chaos. Ist das rassistisch? Das ist for the players. Let me take a screenshot. We gotta spend the wave. Let me take a screenshot. Wait. Turn on. Let me take a screenshot. Was? We gotta go. Turn around. Turn towards me, Trig. I'm looking. Go. All right, go. Let me get one of you guys. Hang on. Oh, don't leave me. Don't leave me. Don't leave me. Mr. Ape. Ich meine, finde ich ja, wie gesagt, echt schön, dass sie so ein bisschen auf die Community eingehen. Einfach durchgefahren. War das gerade ein Motorradlama? Richtig, Martin. Richtig. Jedes Jahr eine ganz neue Innovation. Schön fand ich ja bei dem Battlefield 1 DLC, dass da tatsächlich auch so ein kleiner Einspieler von Fabian Siegesmund war. Der wurde zwar natürlich englisch untertitelt oder Deutsch gesprochen hat, aber finde ich sehr cool. Jetzt ist er mit allen Accounts drin. Obwohl, stimmt gar nicht. Fehlt noch der Dave Dern-Account. Mann, ich würde den Stream so gerne in 1080p sehen, aber sonst ist das hier dauernd am Laggen und darauf habe ich keinen Bock. Da bräuchte ich leider einen besseren PC. Oder zumindest eine bessere CPU. What the fuck? Rabbitsland? Ja, Rainbow Six. Ich finde lustig, wenn da jetzt irgendwie ein Video-Ausschnitt von Nico dabei wäre. What? Ach, Trackmania.
LOL. LOL. Ja, stimmt, das habe ich ganz vergessen. Das Trackmania auch von Ubisoft ist. Genau. Ist das Watch Dogs oder was? Nee. Das ist ja Watch Dogs 2, ja. Maturity at its finest right here. There you go. Look what I found. Das ist so viel Karre. What the fuck? Aber die Leute haben Spaß mit den Spielen, das ist doch schön. I don't know. I don't know. I don't know. You can't just say balls and guess maybe you can because it's #1 in the App Store. It's like Brick Breaker, except there's no challenge because I just catch the ball. What? Oh my, whoa. Oh my Ach, God, das habe ich doch gesehen. Hat Sonja nicht die ganze Zeit gespielt? Game about balls called Balls. This is way more interesting than I was expecting. Okay, hold on. If you are just joining us, Ich glaube, das hatte Sonja die ganze Zeit am Wochenende gespielt. if you're just tuning in, you are 2 minutes away from Ubisoft's E3 2017 conference. As you can see, we are backstage. We are behind this giant screen, 8.5 million pixels of glorious. Yeah, so in just about a couple minutes, as you can see, our devs are behind us. They're getting Xbox ready One for the X, ne? show. Let's Neue check in and see how some of 4K-Konsole. them are Muss man doing, ausnutzen. maybe. Jason? Hi, Jason. Sorry to Hey. surprise you. Come over. How So are this you? is Jason Schroeder from South Park. How you doing? I'm doing fantastic. I'm very excited for Ubisoft's games. So you guys had an amazing conference last year. What can we expect this year? South Park, the fractured For butthole. South Park this year, it's all about the booth. We're doing hands-on tin pods at the booth, and we're taking people through the first night of them as a superhero. Very cool. So I heard that this Ja, das ist ja demo auch has das an Geile, interesting ne? location. Can you let us know about that? Sure. So Ich spiele it's, Xbox. The local strip club at Welche? South Na, Park, Xbox. it's the Peppermint Hippo. You are, of course, superheroes. You're going to be sneaking in, and you know, we wanted to make sure it was an authentic strip club experience. So the whole editorial team is. Ich muss sagen, ich finde die deutschen Titel von South Park tatsächlich auch ziemlich in Ordnung. Direktakuläre Zerreißprobe. Making it rain for immersive games. I got it. We have enough reference now. Please stop sending those pictures. Thank you. Awesome. All right, Dan. Okay. So, Dan, Sehr you had an interessant. announce last week for Far Cry Schön. 5. That went great. One of the things I've noticed is that every time you go out on stage, you look super calm. Does it get easier year after year? No. Not even a little. I'm dying on the inside, dude. All right, I think we're all definitely feeling the nerves, even all of us here backstage. Dan, So hey. a lot of people work on Far Cry. Is there anything that you'd like to say to all the teams here in the theater, maybe? For sure. And everyone at home in Ubisoft Montreal and around the world? Just, it's, you know, games are a labor of love. And Ach, mittlerweile, also bei den momentanen Generationen habe ich tatsächlich gar keine. Also ich könnte jetzt nicht sagen, ja, ich spiele nur PlayStation, ja, ich spiele nur Xbox, ja, ich spiele nur Nintendo. Also bei PlayStation 1 und früher auch 2 habe ich halt immer PlayStation gespielt, aber mittlerweile spiele ich eigentlich jede Konsole, sofern die Spiele stimmen. Are you guys ready in the theater? No. Mal schauen, was man da so an bekannten Gesichtern sieht. Man hat tatsächlich bei EA, bei der Pre-Show im Hintergrund Frodo gesehen. Vielleicht sieht man ja hier irgendwo die Space Rocks oder so. And I think there is only one person appropriate to start this show. CEO and co-founder of Ubisoft, Yves Guillemot. Everyone please, Yves Guillemot. Hello. Yves, I believe the honor is yours. Would you do the honors, please? I believe. Let the games begin. Endlich.
Irgendwie habe ich mir gedacht, dass sie damit anfangen. Sehr cool. Hello everyone. Also war ein netter Trailer. Ich bin jetzt kein großer Fan der Rabbits, aber jo. We've always wondered what could happen if our crazy rabbits were unleashed upon the world of Mario. Today, the dream is reality. Ich weiß nicht, ob das jetzt so ein Traum von vielen Leuten war, aber okay. And to talk about this unexpected encounter, it is my great honor to welcome a very special guest, someone I truly admire. Please. Shigeru Miyamoto! Wie geil! Dass der mal nicht bei Nintendo zu sehen ist. Miyamoto-san. Alter. Das finde ich sehr, sehr geil. Jawohl, Alter. Miyamoto-san, außerhalb von Nintendo, außerhalb seiner Komfortzone. Das ist ja unglaublich. Thank you for coming. We are so happy to have you. Zu Recht stehen die auf, ja. So what have you brought with you? Well, what did you bring? This is a life-size replica of one of the weapons from this game. Wow. Cool, I'm From sure this you game. love it. I brought one for you. Okay. Oh, thank you. Wow. So, what the fuck? Oh, wie geil. So let's... Oh, schön. Die jubeln zu Recht. Definitiv. Sehr geil. Und sogar eine mit Zelda-Phone da. These are a little bit different from the weapons you see in Ghost Recon. Yeah, very different weapons for very different worlds. This one is, I think, very effective in the world of Mario and Rabbit. So, should do well. Da geht mir das Grinsen absolut nicht aus dem Gesicht. Ach, schön. Long-standing collaboration with Nintendo. You know, from the DS to the Wii, and more recently for the impressive launch of the Switch. You know, it has always been. We have always been inspired by Nintendo and by all the great work you have been able to do. そうですね。本当にいつも UBI さんにはね協力いただいてありがとうございます。Yes, thank you very much for all the work that we've been able to do together over the years with Ubisoft. もうほら出会ってから25年ぐらい経つんですよね。I mean, Yves, it's already been about 25 years since you and I first met. で E3 とかに来るたんびに UBI さんのブースを僕は訪問してでビデオで撮ってもらって社内のビデオに登場したりしてましたね。And every year at E3, you're kind enough to invite me to your booth, and we get to take lots of pictures and videos, and I've even recorded messages for Ubisoft employees in the past. そのたんびにね、なんか UBI の開発の皆さんのすごい任天堂ゲーム愛みたいなものを感じてきました。So over the years, I've always felt the deep, heartfelt passion that Ubisoft developers have for Nintendo and its characters. それは一方でね。僕は同じ開発者としてライバルですからこう戦う姿勢で頑張ってきたんですけど。But on the other hand, because we're both software developers, we've also looked at each other as kind of rivals and tried to see who could make the best software. けどまあイブさんからラビッツの人形をもらったりいろいろして僕の席の前にもラビッツがいっぱいあるんですけども
Naja, gut, das ist ein Bier. But of course, I've known the Rabbids characters for many years. Mehr wird das auch nicht. Many Rabbids figures decorating my desk. And so I've always been a fan of the characters and their humor. Besteht aus Wasser. Also die Flasche ist. So since this project first started, I've been very excited to see what kind of humor the Rabbids could bring to the Mario world. Na, die Rabbids schreien viel rum. So when I met Davide-san, who is the creative director of this game, yes. When I met Davide-san, I had just one condition for this project. Das ist irgendwie knuffig. Aber er hat hier Switch und ein Mario Odyssey Pin an. Ja, sehr interessant. Sind das aber schon geheime Leaks? And it's great. And I can tell you, it was an exciting, very exciting challenge for all our teams. And I think we've done something you will love. So, thank you very much for giving us the chance to perform on this game. 本当にこうヨーロッパで作るとこんなものができるのかとかね。それからUBI さんやっぱりアクションゲームをちゃんと作ってる会社なんで、こう単性のストラテジーゲームというもののちゃんとこうテンポのいいゲームが出来上がりました。And so, of course, because the game is being made in Europe, it has a very unique flavor to it. And of course, Ubisoft is very good at making action games, but this game in particular has a great layer of strategy and tactics to it, but with a very good pace. Ja, das ist halt so das typisch Japanische, ne? Die sind irgendwie immer alle am Grinsen. So, let's welcome Xavier, you know, the producer of the game, and he will show us the game. So, thanks again. Thanks again, Mr. Miyamoto. Also an sich bin ich nicht wirklich gespannt auf das Spiel. Ich würde tatsächlich lachen, wenn es gut wäre. Weil Rabbids standen für mich persönlich noch nie für Qualität. Finally, we can talk about this project. So we've been working on this game for more than 3 years now, and to be at E3 today on this stage is just super exciting. So, what is this game exactly? So Mario plus Rabbids Kingdom Battle is a tactical adventure exclusive for the Nintendo Switch, and let's check right away some gameplay. Zeig mal her. Zeig mal her, da bin ich jetzt gespannt. So the Rabbids have been teleported into the Mushroom Kingdom, and it made the world completely unstable and chaotic. So Mario, as a true hero, wants to save the day. But this time, with some new friends. And at first, they don't really know each other, but in the end, they will form this dream team that will potentially save the Mushroom Kingdom. Finde ich auch sehr interessant. Mario hatte gerade beim Rennen einfach diese Sonic-Pose. Okay. Gut. Ja, deinen Vlog habe ich mich schon angeschaut, Dave. Fand ich sehr lustig. Und freut mich, dass dir mein Editing gefallen hat. Finde ich doch schön. Damn luck, Luigi. Vor allem, dem sind die Klamotten einfach viel zu groß. Das sieht aus wie so ein komischer Staubsaugerroboter. And what we see here is just the very beginning of the game, so it will be perfect to talk about the combat basics. So the two flags you see on the screen here is to tell you this is a battlefield zone. So you'll switch from exploration mode to battle mode. The blue zone is your zone of movement, so you move anywhere you want in that zone. But you can also use battlefield ingredients, such as covers, for protection. Ach, quasi so. So Rabbid Luigi here using half cover or full cover. And we also have rundenbasiertes Strategiespiel, oder was?
So by jumping on your teammates, you can expand your zone of movement. So here, Rabbit Peach, using Mario, she's able to flank the enemy. So you can also attack the enemy behind that cover and expose them by destroying that cover, which is really interesting in terms of strategy because for the next turns, you'll be open for attacks. And last but not least, techniques. So from defensive ones, like Rabbit Peach shield boost, or offensive ones, like Mario's Hero Sight. He's able to attack the enemy even if it's not his turn, as soon as the enemy moves. Das ist mir, um ehrlich zu sein, selber gar nicht aufgefallen. Bei dir. So, this is a very core aspect of the game itself. So you mix and match attack options. Ich fand die Kommentare herrlich, die quasi immer von Dennis kamen. But we also have other ingredients, such as pipes, rabbit pipes. So those give you a good move to flank the enemy. So here, for example, Rabbit Luigi goes into the pipe. Ich weiß nicht, so mit am angenehm. Out of the pipe, dash the enemy, goes for Mario, team jump, land behind the enemy in one single movement sequence, and then finish off the enemy. Genau. Ich würde versuchen, bei meinem Vlog so ein bisschen, ich sag mal, bildlich zu erzählen, als dauernd nur was zu sagen und zu sagen, hey, jetzt haben wir das gemacht, hä, und hier und hot. Deswegen, ich fand den Anfang eigentlich so mit am angenehmsten und halt die Erzählerpassage, die ich den dann noch drüber gehauen habe, weil ich ja am ersten Tag nichts aufgenommen habe. You'll be able to use different type of heroes, different type of weapons, in order to battle your way through the kingdom. Also soweit sieht das Spiel eigentlich ganz interessant aus, ist allerdings nicht mein Genre. Also ich glaube, ich könnte das wahrscheinlich eine halbe Stunde bis Stunde spielen und dann hätte ich schon keine Lust mehr. Oh, sogar mit dem Schreck weg. Eine Nintendo... Naja, ein abgespecktes Frontschweine, würde ich tatsächlich sagen. Und ich hoffe, das ist angenehm, wie ich das hier so versuche mit den Transitions und so. Für Gameplay dann immer Vollbild und dann, wenn gequatscht wird, mache ich das dann so. Ich glaube, das könnte eigentlich ganz okay sein. So it would not exist otherwise. So we just can't wait for you guys to try the game at E3 this week. For those who are not at E3, you'll see online coverage. Na, super langweilig finde ich es jetzt nicht. Also ich finde es interessant. Have a great conference, have a great E3. Thank you. Jetzt kommt erstmal. Okay. Oh? Der Sound klingt ein bisschen komisch, als wäre der doppelt Stereo. Ist bescheuert. Die Mucke. Yoshi, die geile Sau. Oh, voll, ja. Wow.
einmal fucking Donkey Kong Rabbit. What the fuck ist da los? Okay, der Trailer hat was. Knuffig ist es ja. Man kann eigentlich sagen, es gibt von jedem Charakter in 2 Versionen. Einmal das Original und einmal dann die Rabbit-Version. Hi. Hat auch was. I'm Ashraf Ismail, Game Director for Assassin's Creed Origins. I've waited a long time to say that. Sehr schön. Schöne Almost Audience. 10 years ago, I, as many of you, fell in love with a game. That game took us to the Third Crusade. And we fell in love again when it took us to the Italian Renaissance. Over the years, this amazing series has taken us to the American Revolution, the French Revolution, Victorian London, and of course, to the Republic of Pirates. For the 10-year anniversary of Assassin's Creed, die Sony-Präsidie fängt um 3 Uhr an. 3 Uhr morgens. We wanted to go back, very far back, Und auch diese werde ich streamen. how it all began. Since Black Flag, over the last 3.5 years, we have poured our energy, our talent, our passion. Ach, die haben dann quasi an Black Flag gearbeitet, okay. War dann quasi ihr direktes Nachfolgeprojekt. Bring ancient Egypt to life. Deswegen wird anstrengend der morgige Tag, aber ich hab Bock drauf, vor allen Dingen, wenn ich die... also ich nehme mal an, 1 Stunde bis 1,5. Allerhöchstens, wenn sie wirklich so viel zu bieten haben, 2 Stunden. Aber ich gehe mal so von 1 bis 1,5 aus. And proud to be here representing the amazing work of a phenomenal team. Und wahrscheinlich wird es während oder nach der PK fucking Crash-Demo geben, die ich direkt aufnehmen werde. Ich hab so Bock drauf. Oh, Gameplay zu Origins. Actual in-game footage captured in 4K. Das mit der Demo ist zwar an sich ein Gerücht, aber ein sehr standfestes. Also, ich gehe absolut davon aus, dass es sich bewahrheiten wird, denn es stand halt im PSN Store von wegen so, ja, Demo bald verfügbar innerhalb von ein paar Stunden. Und Sony hatte ja noch eine kleine Ankündigung versprochen in Sache Crash und ich nehme mal an, dass es das sein könnte. Von daher ist es nicht unwahrscheinlich. Und hier bei Assassin's Creed Origins muss ich echt sagen, Setting finde ich sehr, sehr geil. Mit dem alten Ägypten. Assassin's Creed Origins. Thank you. Thank you, thank you, thank you. As an extra treat, let's check in with home base, where we're going to get a glimpse of what you'll see right after the UB conference. Hey there, folks. Chris Waters here at the home base with Hanny Duong and Carl Luet, producer on Assassin's Creed Origins at Ubisoft Singapore. Carl's here to give us a look at the gameplay of the game. We're going to be Xbox One S controller in der Hand. A ton more to show you, but Carl, kick it off. Give us a little taste here. Yes, so here we are in the open world of Egypt. This is the demo that we will be showing on the show floor. Ein bisschen Alpha-Gameplay hatten wir ja schon gesehen bei Xbox gestern. Sah soweit okay aus. War teilweise ein bisschen ruckelig, aber das ist Alpha-Footage, von daher. And let's have a little exploration around here using our Eagle scenery. Ja.
Und der Adler ist quasi wie eine Drohne. This looks really good. It's running on an Xbox One X. We'll be giving you the gameplay feed after the show. We've got 30 minutes of that coming up. But let's see if we can see from a bird's eye view what Senu is up to. 14 Minuten? Kriegt man es denn auch in 4K und 60 Frames? Tagging a few enemies here. Das finde ich geil. After the show, we will infiltrate this camp and take it out either through stealth or combat or perhaps ranged weaponry. All right, if you guys want to see more of this, be sure to tune in right after the conference. Chris and I and Carl here will be right here. Ash will be joining us as well. There's nothing better than X. That 30 minutes live gameplay feed is coming up after the show, but for now, it's back to the stage and on with the excitement. That's it for now. Thank you. Thank you. So, don't forget that you can watch this demo in its entirety after the conference, live stream from our home base. And for those of you here at E3, please come to the Ubisoft booth where you can live this new experience of Assassin's Creed. Thank you very much. Und South Park als nächstes oder Far Cry? Okay. Sage ich jetzt einfach mal so dreist, wie ich bin. Ja, okay, doch nicht. Oh, was auch noch interessant wird bei Sony. Detroit. Ist zwar nicht mein Spielgenre, finde ich trotzdem an sich interessant. Also dieses Kriminalspiel. Mirror's Edge? Ja, unwahrscheinlich. The Crew 2! Stimmt! Danke, Max. Crew 2 wird sein. Oh, hab vergessen. Driver with a promising career dominate off-road racing on his way to the top. Der Sänger klang gerade ganz kurz wie eine englische Version von Herbert Grönemeyer. Wie es einfach ein 21:9 ist. Als ob so eine Plattform wie YouTube einfach mal einen 21:9 Player hätte. What? Oh, there's a skid. Oh, and there's a wreck. The cars are piling up. Our champion swerves around it brilliantly. Now that's the skill that wins. Okay, das sieht mir dann aber doch nicht nach The Crew aus. Das ist dafür irgendwie zu viel richtiges Rennen. Und zu wenig Straßenrennen. Oder? He's this season's undisputed motorsports champion, coming out of nowhere to rise to the top. Auch interessant, wie die Welt aufgebaut ist. Da würde man den Trailer hier in VR gucken, dann wäre ihm irgendwann schlecht. Tatsächlich The Crew 2. Ach du Scheiße. Sehr abwechslungsreich. Nicht schlecht. Sehr cool. Thank you. Thank you. Thank you. 2 years back, The Crew took the driving genre out there to the big, wide, open world of the USA. Thanks to our players, we have taken this iconic vision to the next level. They showed us what they liked and what they wanted to see in the futures. Now, it's time to take it. Vielleicht wird der neue Strides angekündigt. Wenn mal wieder Zeit. Stefan Bellet, Creative Director. Creative Director. 2. Yeah. Thank you. Thank you. Here in the US,
Motorsports are louder, bigger, edgier than anywhere else in the world. Drivers and danke für den Tweet, Max, du. Meet across the country Sehr freundlich and von dir. celebrate a common passion for all things motorized. Now's your chance to join in. Ladies and gentlemen, welcome to the Crew 2, home of Modern Nation. Ist das jetzt der Far Cry-Film? Oder ist das auch noch The Crew? Okay, ist auch noch The Crew. In the heart of the city, street racers prove their skills, skidding on rooftops, burning asphalt, and tuning their ride. Aber es ist schön, dass man jetzt viele verschiedene Vehikel hat. Also nicht nur Autos, sondern auch Your own path off-road. Schnellboote, The striking beauty of nature. Bikes, Flugzeuge. Das ist schon cool. Mag ich. Das ist aber ein Heißluftballon. Gegen Auto. Tame, unpredictable waves. Auf Land, zu Wasser und in der Luft. Rapid waters or narrow rivers. Wie? Es wäre geil, so ein Heißluftballon rennen um die 500 Meter, dauert lang genug. Genau, war mit Fahrrad. Fearless pilot rule the skies, spin between buildings, through the clouds, among Through the clouds. Stunning perspectives. Ja, die Franzosen, ne? Und die Akzent. Aber soweit recht schickes Gameplay. Kann man ja nichts gegen sagen. Naja, Franzosen können nichts für den Akzent, ne? Coming early 2018. Kickstart your vehicle collection now. Thank you. On the Railroads program. Schön. All across the country, high-octane contests await you. Take the lead on Modern Nation. You've had a glimpse of the Crew 2. Mich tatsächlich auch so ein bisschen, Martin. Register now for beta access or play the demo at the booth. Experience TC2 for yourself. Enjoy the ride. Thank you. Enjoy the ride. Thank you very much, my friend.
Sieht mir nach South Park aus. Ha! We all started as one team. We all wanted to be superheroes for the same reason. You're a traitor, Tweak, and now you're with a group of super traitors. This was started by you. We aren't the ones who walked out of the fucking franchise, Mysterion. Why would the Freedom Pals help us? We send a spy, someone in our group who pretends to want to switch sides and join Freedom Pals. Somebody who they don't know very well. All that's fair in love and war, Freedom Pussies. You fucking animal. You've got problems, new kid. Whatever you did last night got a lot of people's attention. Bad people. If you need information, just know you can rely on Call Girl. Who the fuck is that? Call Girl, Alter. Well, I guess now any fucking asshole thinks they can be a superhero. What the fuck? We're gonna rip you apart. Dude, Mysterion is pissed at you, new kid. Toolshed. Toolshed is a gadgeteer class visionary archetype. And a butt-fucking traitor. Eric, you must listen to me. Get out of my head, Timmy. Your franchise is going nowhere. Face the truth, Eric. You guys are kind of douchebags. He just called us douchebags in my mind. He did? Southpaw, the fractured but home. Available October 17th. 17. Oktober, okay. Roll demo at the Ubisoft booth. Sehr schön. Oh, direkt das nächste. There was this sort of synergy of, well, we're looking to do something interesting in VR, and we've got this division, and you're looking to sort of bring, you know, what sense you have of storytelling within, and put that into the context. Typen rechts kenne ich irgendwoher. You can, for the first time as a player, feel like you are in a movie. That's a really good word for it. We want you to take off the gear and still feel unsettled. Feel the tension. We stumbled across some fascinating research that had begun in the late 90s. Essentially, neuroscientists had figured out a way to upload brain data, trauma, emotions, memories, to the digital space. Von Herr der Ringe habe ich keine Ahnung. Keinen einzigen Film geschaut. And with Ubisoft, we've recreated in virtual reality one such test subject. So we'd like you to come and join us and experience the Walter test case for yourself. Again. Gut, das ist etwa ein VR-Horror-Game. What you're experiencing is a recorded consciousness. It's not unlike watching a movie, so no matter how real it may seem, it can't hurt you. You are completely safe. You are completely safe. 5. Mai 2003. Transference. Die Filme sind mir ehrlich gesagt zu lang. Okay, jetzt ballern sie wohl Trailer nach Trailer raus. Finde ich gar nicht mal schlecht. So ein bisschen wie bei der Xbox-Präsentation. Oder auch nicht, okay. And now, I'm happy to share a new surprise with you. Mhm. Building on the legacy of one of our most popular worlds, the super talented teams of Ubisoft Singapore came up with something really, really unique. So I want you to see that and enjoy. Thank you. Ich sage voraus, irgendwas mit Wasser. Men from all over the world sail the treacherous trade routes of the Indian Ocean. The riches in their holds fuel their dreams of power and fortune.
while whetting the appetites of those they fear most. Pirates. Ah, ich glaube nicht, dass Far Cry 5 von Ubisoft Singapur ist. Dafür ist es ein bisschen zu... Also das Setting hier ist ein bisschen zu alt dafür. Ich meine, das spielt im modernen Setting. Es klang fast, als hätte die Feuer und nicht Fire gesagt. Kein Anime. Nö. Deutsche Piraten, genau. Achso, der Typ sah erst aus wie ein Boxer, aber... Klingt halt echt, als würden die Feuer sagen. Ich hab mich doch nicht verhört. Das sind doch deutsche Piraten. Ja, sind aber viele Schiffe. So viel Gold. Was ist das? Skull and Bones. Okay, eine neue IP. Wie es aussieht. Wirkt doch gar nicht mal so uninteressant. 120 days. That's how long the average pirate survived a lawless life on the seas during the golden age of piracy. I'm Justin Farron, the creative director for Skull and Bones. And this is your chance to not just survive, but to climb the food chain and surpass the legend of every pirate who ever sailed the high seas. Since bringing innovative naval combat to Assassin's Creed, we at Ubisoft Singapore have set out to bring you the ultimate pirate experience. A tactical action game where we take that naval combat to the next level, mastering the ocean and its winds at the helm of ships armed to the teeth. Skull and Bones takes place in a shared systemic world where you can sail solo or form a gang of pirates with your friends, and together terrorize the trade routes of the Indian Ocean. Ist das etwa quasi wie ein Sea of Thieves mit geiler Grafik? Even execute ruthless betrayals in Oder wie soll ich das jetzt verstehen? The ultimate pirate kingpin. Now I'm proud to share with you the Loot Hunt, one of Skull and Bones' 5 versus 5 team-based PvP modes. Right on, right? We've just received intel that merchant convoys rich with treasure are sailing just off the coast of Madagascar. But beware, there are other pirates also looking to plunder the PvP-disputed waters of the Indian Ocean. Das ist eine gute Frage. Da bin ich mir gerade gar nicht sicher. Ich glaube aber nicht wirklich. Also natürlich gab es mal zwischendurch Leute, die etwas aufgeregter waren, aber ich glaube jetzt nicht, dass irgendwie jemand gar nicht wusste, was er jetzt sagen soll. Denn da ist ja sowieso eigentlich immer ein Teleprompter, von dem die eigentlich alles ablesen. Von daher kommt das eigentlich selten bis gar nicht vor. Oh nö. Ich gucke schon nur auf 720p, please.
Knowing how to sail with the wind is a pirate's most precious skill. Gibt's eigentlich auch Untertitel? Nö. Bei Xbox gab's Untertitel. Live vom Prompter. To reap the most rewards, it is best to split up. Some going inland, others keeping to the open sea. Das war jetzt tatsächlich das einzige Problem. Also sonst hatte ich halt nur Probleme, dass es ein bisschen gelaggt hat, weil ich auf 1080p geguckt habe, aber ich habe es jetzt auf 720p gestellt. Seht ihr trotzdem 60 Frames zum Glück. Stream gerne in 60 Frames. Devastating up close, with a battering ram designed to break any resistance. The sloop of war kills from afar, with its crippling long-ranged mortars and precise long 9 cannons. Ja, wie gesagt, erstens gibt es Vorbereitungen für die Shows und dann gibt es halt auch noch den Teleprompter, von dem sowieso eigentlich alles abgelesen wird. Von daher fahren die da eigentlich immer eine recht sichere Schiene. Was mich aber wundert... Die Moderation ist ja diesmal eine andere. Die letzten 2 Jahre war das immer eine große schwarze Frau. Die hat das immer sehr sympathisch moderiert. Das klingt so bescheuert, wenn man das sagt, ne? Aber war halt nun mal so. Searching for more targets on the horizon, our sloop of war spots a rival pirate ship further inland. With its heavily reinforced hull, our frigate swoops in to save the day, bearing the brunt of the damage. So wirkt es tatsächlich, ja. Nach den Black Flag Seeschlachten nur ohne Landgänge. With the enemy ship's broadside now vulnerable, we take their ship. Our frigate rushes in to board her. No water. Taste of blackened silver. Boarding, genau. Pirate hunters have been sent in, signaling the end of the hunt. They target the pirates with the most stolen loot. Time to make our escape, Captain, or we are good for the news. They're firing more guns! Full tilt, Silbo, full tilt! The pirate hunter defenses are so strong that the only option is escape. The brigantine is sacrificing herself to buy time for the frigate, who carries the most loot. Mal wieder eines der Spiele, die mich nicht wirklich groß jucken. Sieht zwar cool und recht interessant aus, aber nichts für mich. Successful pirates know when to run, with their hulls full and the wind at their backs. Die Pan hat gerade auch schon geschrieben. What the fuck? Das ist Sea of Thieves nur mit besserer Grafik. Early in the morning. Take him and shake him, try to wake him. Take him, shake him, try to wake him. Take him and shake him, try to wake him early in the morning. Thank you all very much. I'd like to invite you to play the loot hunt at the Ubisoft booth at E3. And please register for our live phases online. No, please. Oh, and one thing I forgot to mention. The world of Skull and Bones is one that evolves. When you act, it reacts.
Kiss the girls, my lips with grow a moldy. Way ho away, we'll haul away. Es geht da so schnell hier zwischen Studio und Gameplay. Fall 2018. Oh Gott. Just Dance. Oder? Ich liege da absolut nicht falsch. Ja. Just Dance 2018. Oh Gott. Oh Gott. Brauche ich jedes Jahr nicht. So viel steht fest. Aber ist okay. Wo EA sein FIFA und seine anderen Sportspiele hat, hat Ubisoft Just Dance. Es sei ihnen vergönnt. Coming Up Far Cry 5. Ah, und dann Assassin's Creed. Fucking J-Pop. Ich meine, Wollo würde sich jetzt freuen. Aber, oh nee. Please. Jetzt kommt Fairy Dance, oder was? What the fuck? Hat er gerade einen Dab gemacht? Please. Die singt wenigstens live. Das hat man daran gemerkt, dass sie gerade ins Mikrofon gepustet hat. Geil! Es bleibt einfach in der Animation stecken. Okay. Lief da wohl nicht ganz glatt. Wenn man ein bisschen angetrunken ist und ein paar bescheuerte Freunde hat, also bescheuert nett ausgedrückt, dann kann Just Dance tatsächlich ein bisschen Spaß machen, ja. Aber sonst, nee. In den meisten Fällen spiele ich sowas nicht freiwillig mit. Hey everyone, I'm BB Rexa, and Just Dance 2018 is out this October on all consoles. Bye! Okay. You use it as a telephone. You use it as a camera. It's your music player, your flashlight, calculator, and GPS navigation device. But now, finally, the most high-tech company in the world has unlocked the mobile phone's true potential so that it can do what it was truly meant to do. We are playing Cowboys and Indians. Was? Hey, new kid, we need you to come play with us. Put on some cowboy shit and meet us outside. And bring your phone. Im Ernst? Whoa, whoa, we're playing Cowboys and Indians, dickhole. Inuits are technically Native Americans. This new kid puts me to shame. Ist das euer fucking Ernst? Bringt ein fucking South Park Mobile Game? War da gerade das Alien aus Alien? Phone Destroyer! Okay.
Es wird Zeit für Far Cry 5. Ubisoft Toronto. Powered by Snowdrop. Atlas, jewel of the Pleiades. Nova took us to the stars. Each new world more incredible than the last. Was soll denn das? Das ist schon upcoming next Far Cry 5. No idea what was waiting for us. Was soll das? Das ist nicht Far Cry 5. The Legion. It consumes everything in its path. They've never used Starlink before. Go show them what it can do. Switch? What? Was ist das denn? Come on, come on. I got it. Chase, how's it going? Breaking atmosphere. Let's even the odds. Es gibt Spielzeug, das man sich an den Controller schrauben kann. Why? They are resisting ice barrage. Linking fire loadout. Ubisoft, was macht ihr da? We're up against impossible odds, but together we will adapt and overcome. Starlink, Battle for Atlas, Fall 2018. Okay. Hi, I'm Matt Rose, producer at Ubisoft Toronto. Like many of you, I grew up in the 80s, obsessed with sci-fi, animation, comics, and of course, all the really cool toys. At Ubisoft Toronto, we built a team with a dream of bringing those amazing childhood memories back to life for a new generation. Starlink, Battle for Atlas, allows you to take control of a team of star pilots in a massive, open, living star system, fighting to save Atlas from the Forgotten Legion. Build your custom starship, and then adapt to new challenges on the fly. Link extra armor and heavy weapons to take on a huge Legion Prime. Search for ancient secrets lost on the worlds of Atlas, or outrun outlaws through an asteroid field. Freedom is at the core of Starlink Battle for Atlas. Collect your way with both physical Starship collectibles and digital versions available, and even take your game on the go using the power of Nintendo Switch. Visit starlinkgame.com for more information, and stay tuned for many more surprises over the coming months. Thank you. Bitte. Hi, I'm Rebecca Kutaz. Okay. Jetzt kommt wieder ein Trailer. Gut, es gibt ein Update für Steep. I'm the studio director at Ubisoft Danzig. It's a pleasure for me to be back on stage after our announcement at E3 last year. And we have had since then a full year of support and continuous development of Steep. Since the very beginning of this project, we have been working with athletes, and we have always been impressed by their passion and dedication. We learned how one champion spent 300 days a year on a trampoline to practice for that perfect landing. We learned how others make more than 6 million turns to practice for the 15 they have to race in competition. These athletes, they travel to the world to train with the best, to compete with the strongest, and to challenge themselves with the most experienced and skilled coaches. It's truly a level of passion and dedication
that goes well beyond our everyday lives. And when you talk to the very best of these men and women, you realize that there is something they always have in back of their minds at all times. It's a dream that takes years of preparation for just one go at that unforgettable moment. This December, with our first steep expansion, this is the journey you will take. Enjoy. Aha. 21:9. Dieses Logo catcht mich immer noch nicht. Ah, schöne Musik. Wie üblich. Ach, von Imagine Dragons sogar. Krass. Take the journey. Become a legend. Steep road to the Olympics. Expansion available December 5th. Und jetzt? Far Cry? Vielleicht? Endlich? Bitte? Ja, das sieht doch danach aus. Kommen jetzt hier die ganzen Trailer. Sind die jetzt religiös mit ihren Waffen vereint? Ich würde es den Amerikanern auch in echt zutrauen. Ja. Das ist noch einen typisch amerikanischen Stil, sehr schön. Okay. Naja, was heißt, ich will es haben, aber ich hab's erwartet. As well as the creative director of Far Cry 5. I'd like to introduce you to Hope County, Montana. Vast, Der hat eine coole Stimme. beautiful, rugged. A place where people don't even lock their front door anymore. But that's how it used to be. Today, Hope County's been overrun by a fanatical cult. You find yourself trapped deep in cult territory, cut off from the rest of the world. They've closed the roads. There's no cell phone signal, no 911. People are fucking scared. The Trump warriors. I had to say it. And just up ahead, the small town of Falls End has been completely overrun. If you're gonna survive, you and your guns for hire are gonna need to save it. But to do that, well, you're gonna need to raise some hell. Oh. We got piggies.
looks like a war zone. Where do you want me? Water tower, got it. I'm in position. Will you walk in the light of our Father and be delivered? Boom, boom, motherfuckers. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Behind you. Bang, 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 bang. I need more help. I love the way you walk, and I love the way you talk. Boomer. When you walk that walk, and you talk that talk, you knocks me out. Out off my feet. Looks like you could use some help. Boom, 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 boom. Target a fucking quad. Okidoki, Haus drin, Dave. Die Leute von Ubisoft, die wissen, welche Musik man da nutzen muss. Sehr, sehr schön. Ich finde aber, wir sind grafisch mittlerweile an einem Niveau angekommen. Okay. Bei dem es teilweise schwer ist, manche Spiele zu unterscheiden. So auch rein stilistisch. Also nach der PK werde ich bis 2:30 Uhr erstmal versuchen zu pennen. Und dann kommt die Sony PK. Ich freue mich schon drauf. Bei einem realistischen Grafikstil ist es natürlich verständlich, dass die sich irgendwann alle anfangen zu ähneln. Ah, ja. Mit immer neuen Stilen. Beyond Good and Evil. Oder? Hey, the fuck? I ain't got no master, but I do have your little toy. Ja. Okay. Show me the Redeemer. Here you go, mate. Yo, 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 hand it over. I got a hot date who don't do late. Monkey's got a date. Aber sie arbeiten dran. Das ist doch schön zu sehen. What? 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 That's Swiss fucking chocolate, pig. Bon appetito. Sieht sympathisch aus. I want every fucking cop in this fucking city after that fucking bastard! Sehr cool, mag ich. Easy peasy, bro. Shit! Hang on! Bang, bang, motherfuckers! Was zur Hölle? Fuck me. Ich hab's anhand des Schweins einfach mal vermutet. Ich bin gespannt, ob es jetzt wirklich Beyond Good and Evil ist. Geil, du William Scream.
Mag ich immer wieder. It's about bloody time. Let's see what we've got. Ich sag mal, ein Schwein in dem Stil. Just as Yama described it. Das sah halt ähnlich aus wie aus diesem ersten Trailer. Aha, aha, aha. Ich weiß nicht, ich nehme jetzt gerade Beyond als Schlagwort, aber... Beyond Good and Evil 2! Jawohl! Habe ich's mir doch gedacht. Und alle flippen aus. Thank you. Thank you very much. Wann kam damals dieser erste Teaser? 2012? A big thank you to all the teams who worked very, very, very hard on creating all this world. Again, thank you to all these teams behind us. I want also to say thank you to Yves with all my heart. Thanks, Yves, for making this happen. This is just amazing. And also a special thanks to the fans of Beyond Good and Evil for sticking with us for so long. It's about bloody time. 15 years. Almost. So welcome to System 3. Our story takes place before the birth of Jade. In a multi-ethnic, Vor allem im Blog hier auch. Alle haben gesagt, ich soll meinen Traum abschreiben. Ich hab's gesagt, du Pisser. It is a time when corporations create hybrids in their labs and enslave them to colonize the stars in order to compete for power and cosmic resources. With our crew of crazy and unforgettable characters, we fight in the name of freedom and the right to determine our own fate among the stars. And we will helm massive starfaring vessels through territories as spectacular as they are dangerous. We've been working very hard just on the technology during 3 years. And today, we have a seamless online playground where we can travel across space at the speed of light. We can explore mysterious cities and discover unknown lands by ourselves or with friends. And we want you to participate in the making of this great adventure. Das ist der erste Affe, den ich mal sympathisch Join our finde. Space Monkey program. Today, and help us make Beyond Good and Evil a world that will challenge us and bring us together for thousand adventure, thrills, and fun. And please, Yves, just join us. This is. Thank you. Thank you. Yeah, congratulations, you guys. You know, Gabrielle and Michelle, you've done. Und wann kommt's raus? 2018? It's amazing what you have been able to achieve, and you and I and all the teams have the power of creating games that will amaze all the gamers. And I think video games can help us to grow and to get better. So thank you very much. Thank you. Thank you. Congratulations. Thank you. Thank you very much. So now
I would like to thank everyone here in the room and those who are watching us from home. Thank you for listening today, and thank you for playing our games. So to all the teams at Ubisoft, thank you for your incredible imagination and enthusiasm. All of us here, we wish you all a lot of fun playing games this year. Das Finale hat sich Beyond Good and Evil auf jeden Fall verdient für diese Pressekonferenz. Definitiv. Okay, wait, look, most importantly, it's not over. The show is not over, folks. We're gonna send you back to the home base behind the theater. We have 30 minutes of an exclusive... War auf jeden Fall sehr cool, ja. Assassin's Creed Origins exclusive gameplay, 30 minutes right now. Let's go back Also ich würde schon fast sagen, Microsoft und Ubisoft relativ auf einer Stufe. Für mich. Hey there, folks! What a show and what an ending, huh, guys? Ich glaube aber, That was amazing. Fantastic. It was jam-packed with great ich bin mir jetzt so unsicher bezüglich des Assassin's Creed Origins Gameplays. Ich glaube tatsächlich nicht, dass wir uns das angucken müssen. And let's get right into it, fellas. Here, without further ado, we've got 30 minutes of exploring the open world in Assassin's Creed Origins. Yes, for sure. So just to start off, so we have the context. This is the demo we have. Ein paar Minuten können wir ja reinschauen, aber ich glaube, es wird nichts großartig anders sein als gestern, wo man ja auch ein bisschen einfach Footage gesehen hat. Creed Origins einfach Gameplay. Hat sehr viel Spaß gemacht, diese PK. Also, wenn man mal überlegt, EA war okay, Xbox fand ich richtig geil, Bethesda und PC Gaming Show fand ich absolut katastrophal und scheiße. Und Ubisoft reißt es wieder raus. Ich bin sehr, sehr, sehr gespannt auf Sony, was da noch so kommen wird. Abseits natürlich noch von Crash, da wird ja noch God of War zu sehen sein, höchstwahrscheinlich. Und Last of Us Part 2. Dann noch Uncharted und das und noch vieles mehr wahrscheinlich. Wer Bock hat, kann natürlich auch wieder live dabei sein. Gegen 10 vor 3 werde ich wahrscheinlich den Stream starten. Und ja, Bethesda hat ein bisschen was angekündigt, und zwar Evil Within 2 und Wolfenstein 2. Fand ich jetzt nicht so sonderlich interessant, hat man damit gerechnet, ja, ne? Aber, ja. Dann schauen wir uns morgen früh Sony an, also ich mir zumindest. Wenn ihr Bock habt, könnt ihr natürlich auch gerne dabei sein. Spyro Remastered, ich hätte immer so... Es wurde jetzt mit der Crash-Trilogie kleiner Finger gereicht, da sollte man nicht direkt den ganzen Arm abreißen. Also, wenn ich das schon wieder höre, diese ganzen Forderungen, CTR, Spyro, da kriege ich einen Kleinhammel. Da denke ich mir immer, ja, wartet doch erstmal auf Crash ab. Crash ist noch nicht mal draußen, da kann man nicht direkt schon das nächste fordern. Deswegen, da, ganz ruhig. Crash kommt ja diesen Monat. Ich hab Bock auf die Demo. Ich weiß, Spyro, ich hätte ja auch Bock drauf. Aber erstmal abwarten. But they're tougher not only in stats, but they're also tougher in behavior. So the higher level they are, they have more capacities, more abilities, stronger weapons. So you might want to think twice before taking them off, or get some better gear, or just light your arrows on fire. Yes. Nochmal, wie gesagt, wer Bock hat, kann morgen früh um kurz vor 3 gerne wieder einschalten. Vorausgesetzt, ihr seid noch oder wieder wach. Ich werde es auf jeden Fall sein. Speaking of which, my feet are on fire. We are in the middle of Und dann freue ich mich drauf. Ich hab Bock. Und man sieht sich dann. Die einen oder anderen schauen sich vielleicht das VOD im Nachhinein an. Wenn ja, freue ich mich. Ja. Jetzt aber mal wirklich, die Leute, haut darin. Bis dann und ciao, ciao.